Ambulance pen la school gari bang binong. Oi, school a-bus lo tha. Na, halabangso along adim chingki chethan nangpo, netum rat atum ta kroilo. Netum dak kehang, ilitum kachesong adim alongsi vang nangji pu. Ilitum adi rat a-demand ke lalo. Sitame alang vangve tame thik ase. Tame pini arni kachingkiji pu arni along, towe ajo baji 2 ke 3 apor along, netum dak Assam Police aphan alangli nangchotoi pen alanglitum terrorist asonsi alanglitum treat lo, dak nelitum asong japo aphan. Alanglitum ason klemkle nangji pulo je, ketheng kechok adim aklong along pensi ringpon kechithurpon kangnangpon labang ke nelitum kroikre. Lasi akai, Tuliram Ronghang akai Karbi pulo tangte, nelitum kopima kemang, halabangso abang ke nangpachunpivek nangji, jongsi nangli pachunche pulo tangte, netum pini ansose akachesong erset plungset mate, ne Kadokave kethur tanglo. Lake neli akemang lo, kadokave lo. Kadokave akemang lo lake. Rat ahongjai along vang nangpo. Nanglitum Karbi Anglong bon kepha do penang anong ingkirlo pu ta arjulong. Kepha do ma nanglitum? Nelitum kepha ave, kepha ave, nelitum jara pha phe. Nelitum jara pha phe. Sitame alanglitum vangnon, nangchingki nangchingvainon. Labang ke kadokave rat do-an tame chingki rapetpo, chingvai rapetpo. Choro parpiklo alangli tame klardak pen thanpon. Pini anke penang arat dolo dak damlongle pin hunger strike along dak ating bado penang raikom saikhi atum dak dolo, raikom saikhi atum dolo lasi, neli nangpaklang ponbomlo. Nangliphan lamthe isi nang-arjulang. Laso nanglitum komat aphan no kehang kangtung dak. Laso eviction aputhak mate pini ladak kangkir dokok, laso tovar kangkir dokok. Oh, labangso alam abangke, ui pulo tangte nelitum ke pini ason son kachesorsa aphan ta kali, kachejongji aphan ta kali puvoiphit tame kopi apotsi pini labangso a-road block abang dokok. Lake menmen emergency lake kachesik kachedang lapu ta kali. Nelitum ason son ta pini arni ladak kevang tungtoi kali. Puvoiphit sitame, puan arni pen, jo krepho ni krepho, kechok ajo. Penap abangke CM ta vangpo, koson kopisi keklem kedam ma chingki chingvai nang pu-et aphisi. Patuve abangke thang prin prin le apor. Menmen, thang chichinine pin, abangphu atum mate, terrorist atum lone, police lone, mate koson lone, hala dak sita latum asil to hala hai along ke Assam Police pusi keto. Puvoiphit sitame, latum thang alam alun avepin pen jirlo phirlo ponder abang lake manghumeme. Laso apotsi pini rat det ta chingrum nangkoklo. Chijinso meme, jo krepho ni krepho alangtum chochepin junchepin pensi kachesong aphi anta. Pini abangke kachingvai longji kalisi arat jemu abangke chetheklongledet. Keso kelang dam pusi kipu pusi angkrak pen birta long puvoiphit si konatlo keso kelang dam. Adim ta chinine, komat atum ne kepon la ta chinine. Kopi aphansi keponlo. Pan arni ta sodet un-edet. Ajakong avedet ta. Dak methang, methang tebok het long do ladak si chelang bomlo mati. Komane abangphu vangra, ajo phirlo phirlo nangpon-etnon puke jok ta pupe mati. Pu bang do ma? Pupe di. Anani ta lapusi bang, ladak hospital, model hospital tebok hai do. Latum si chelangdun bomlo.